Hello, sopite ho, nilhah pha. Nadam cheh u hinam? Masapen in kangailut nau salam kahin bol uve. Tuni lhah a hi, chat chom beh khat damdoi lang in sei diu ahitan. Hiche damdoi chu ipi ham itile, lulip phatna, lulip vei ho dinga kipana thupha, kei tabang naheu le kipana thupha hung hi ding ahin. Tuin September ahung hitan, keiin dap kahet jeh in, songkhol jong alum lang kahin ki-ah ahitan. Lulip kana vei in, nikhat seh seh kalu sop lou a kaum jongle, ka imut thei lou ana hi thi jeng ahin. Niseh a hi lu kana sop ahin. Lulip kathei da behseh in ipi a kibol vangin, min apha e, apha e ati jouse kibol vang a apha, kaphatpi pon. Kalu jong kana kihet tol in. Ajo teng le alim jong hin tahdoh nang kating, kalu kana kihet tol lai ho jong. Ahinla kasam hung keh le, kan deh lou, phachom lou, abep bep ma um kit thotho ahi. Ahin, tuhin shampoo khat kamangin, hiche thinglhang lou jong ahi deh pon. Shampoo khat kamangin, hiche shampoo kahin man a pat hin, patepna in nilhah thum, nilhah li gei, kalu sop lou a kakoi vangin athah tapon. Kei tabang lulip nei a theida a, imu thei lou leuva luthah na um uva ahile, hiche shampoo hi ana mang leu chun kei toh nabah uva nakitopi uva ahile, nalulip u pha intin naluthah u jong hung pha tante. Hiche shampoo chu nan vetsah uving kating. Company a ahin hiche hi Modicare Dandruff Shampoo, amin hi Salon akiti in, avom a kijih jeh in akicheh ahin. Salon akiti in. Hiche kahin man a pat a hi nilhah li kalu kasop lou vangin athah tapoi. Ti chu lulip nei ho dinga aphat a pha ahin, lulip nei a imut thei lou chu genthei um tah ahin, hijeh chun kei tabanga ana um kha na um uva ahile, naphatchompi diu ahi hiche kahin share hintin, ana nu patep in, kei banga nakitopi le phahel ding ahi, ti chu kahin hesah hintin, chujou teng jongle, hitia hi thinglhang lou ho hen lang ipi hijongle, thinglhang damdoi lang, hampa lang hijongle, kamu mu hi kahin kap ding, share kahin bol ji ding ahin, damdoi. Nahet nom a ahile, hiche ka channel hi like, share, subscribe neina bolpeh uvin lang. Notification bell icon chu on le chun kahin share phat phat le nana mu jiji ding ahin. Hiche hi sum holna, pai holna chom jong chu ahipon, eiho a dinga thil phachom, damdoi, ihet ho kihiltona tabanga hung kibol ahi bouve. Kakipah e, eina vetpeh ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, achaina salam kahin bol kit uve.